Қытайдың аталмыш саяси тәлім тәрбие орталығында болып шыққандар, бізше айтқанда Қытайдың концлагерінде болып шыққандар, шұғыл хабарласыңыздар. Мынау шетелден келген зерттеушілер сіздің құпиялығыңызды сақтайды, сізбен құпия кезігіп сұхбат алады. Аудио видеоңызды түсірмейді, фотоңызды түсірмейді, аты жөніңізді құпия сақтайды. Бірақ сіз лагерде көрген қорлығыңызды айтып берсеңіз болды. Лагер туралы ақпарат қай жерде, қалай түстіңіз, қай жерде болды, қанша уақыт болдыңыз деген деректерді айтсаңыз болды. Ашыққа шығудан қорқатындар құпия түрде келіп шетелдік журналистке тіке сұхбат бере аласыздар. Бүгіннің өзінде 10 шақты адам оларға құпия нөмірлерін бердік, олар жеке-жеке шақырып ап сөйлеседі. Ата жұртқа да келмейсіздер. Біз жаңағы сіздің нөміріңізді, телефоныңызды жаңағы шетелдің зерттеушісіне береміз, олар сізбен жеке-жеке Алматы қаласының әр жерінде, кафеде, ресторанда, жаңағы қонақ үйде кездесіп сіздің құпиялығыңызды сақтай отырып сұхбат алып қалады. Мына нөмірге хабарласыңыздар. 8-775-084-55-33. Қайталаймын, 8-775-084-55-33.